жердің көбін ай. Сонда қайда барамыз? Қараңдар, тоспағдар жарқыраған есікті көрсетті. Есік сиқырланған. Сиқырдың көмегінсіз оны аша алмаймыз. Ендеше сиқыр қолданайық. Винкстер сиқыра. Космикс. Алған, біз космикспен жұлдызды жағамыз. Сиқырлы күштерге бейгенені. Біз космикспен шарықтаймыз көпке. Жарқыраймыз, аспанда сақаймыз. Мақты болсаң, батыл болсаң, бәрін жеңесең. Қорықпа, мойыма, өзіңе сен. Алақандарыңда сиқыр бар. Көкті жолды сені қолдайды. Алға, біз космикспен жұлдызды жағамыз. Сиқырлы күштерге иеленіп. Алға, Винкстер, және Қобдишаның сөздерін ұмытпаңдар. Бірге әрекет етсек, жұлдызға жете аламыз.